Right, Mphulaphuli wevukani community radio nditshilo ke ndathi ndiza kuphathela somashishini lowo ke sawuthi sincokole kunye naye nditshilo ndathi Mphulaphuli nguye ubhuti Lubabalo Sibeko osuka phaya kwinkampani ke ekuthiwa yi-Snow Hill Farm. Ngusomashishini lona, ngumfama lona, kodwa ke ndiyafuna into yokubana simamkele ngendlela efanelekileyo apha kwinkqubo yoosomashishini Essence of Biz. Right, but ndiyafuna into yokubana ke siqale siyibulise umphulaphuli ekhaya kwaye nawe uzokwazi into yokubana uzive wamkelekile ukhululekile apha enkqubeni ye-Essence of Biz. Enkosi Siyama, ndiyabulela ngelithuba. Mandizibulisele kubaphulaphuli bevukani FM kwindawo abahleli nabaphulaphule bekuzo. Right, ndiyabulela kakhulu. Namhlanje Mphulaphuli wevukani nawe somashishini maniphinde ke ndikwamkele we are unpacking ingxaki okanye ke umba osomashishini abathi ke bagilane nawo. We understand that ukuqhuba ishishini zininzi kakhulu i-challenges that you are going to face, be it its marketing, be it its finance. Kodwa ke namhlanje sijonge umba that speaks about access to market and the challenges ingakumbi ama-farmer that face when they are trying to, sell their products. Kuba kaloku yena nto ibalulekileyo kokokuba uthengise uzokuba nenzuzo leshishini. Ndiyafuna into yobana siqalise ke singene kolu dliwano-ndlebe apho uzawuthi ke undichazele ngawe okokuba uLubabalo lona ngubani, and give us a bit about your business okokubana eli shishini eli uliqale nini kwaye zeziphi imvelisi enizenzayo. Okay. No, enkosi ngalombuzo Siya. uLubabalo ngumfama. I think first and foremost. Yes. But if nje ngawunikeza a bit of a background, ndisebenzile ekuqaleni avele ngandanga umfama. I'm coming from a telecoms industry. Okay. Yes, I was one of the area managers in Limpopo and Mpumalanga. And I've worked at MTN South Africa for nearly 18 years. Yes. Uba ke ngoku ndibuyile ndazokungena apha ekhaya ndazothi ke ngoku mandibe ngusomashishini / mfama. Yes. Yonke lento. So to answer your question ke ngoku ndingathi siqale ngo-2018 uyabona where we participated kwi-Tsembey CPA. I-CPA ke it's a communal property association. Singamafama phaya I-22. Okay. Sineplasi eli ngu-1,700 hectares. Uyabona? Esalithengwa la ke yayingotata babe-participate ke phaya ngela xesha. So thina we inherited. Okay. Njengibona uba iplasi ningalifumana njani elingaka ya. Uyayibona? Yes. So urhulumente ke walithenga iplasi otata with the members, otata ke ngokabasekho. So we took control of that facility as it were. Kulapho ke ngoku saqala khona ke ngoku ba sibe ngamafama, and ke ngoku njengoba ndisitsho into ba it's a communal farmers nabafama asakhulayo. Right. Yes. Njengokuba ningamafama and you are a collective of group and with so much space, ndiyacinga into yokubana zininzi izinto enizenzayo. Ingabe mhlambi zeziphi ingakumbi imfuyo mhlambi, is there some agriculture where it comes to ukulima that is happening? Take us through what is happening phaya efama. Efama ke si dilishana ne red meat market. Yes. Beef production. Yes. Siqalile ke kangangoba currently we have a herd of about 360 cows that are there. Some are renting, some are for the members. Yes. So siyaqhuba ke, and how we sell our stock as it were. Sithengisela direct customers. Because we do not have access to markets. Yes. We have, again, as a family,
we are a family of 3 brothers. Uyabona? Ndingulubabalo uXhobani noMilile. Ngabantu akwethu abo. And sine piggery project Okay. at home that we set up around 2020. Yes. So with that, yona besizikhulisela amantshontsho. Uyabo? From birth right up until when they are ready for market at month 6 or 8. Uyabo? So into besiyenza ke ngoku sizikhulisela sizixhelele siye direct to market. To So direct market. si process siya inyama seyi ready isizitrain Okay. xa siyithengisa. Yabona ke ingqinamba isabanayo ke again ukuze sisenze ngolo hlobo, because one issue yayile yoba siye sa exploitwa kakhulu Yes. by abattoirs. Ufumanisa into yoba siyazithatha izagu ne sizise kwi-abattoir eseMondi. Uyabona? Kule abattoir iseMondi sifike i-kg i-22 rand. Now sitraveling nge-transport yethu to take these pigs, hire trailers. Uyayibona lena? Xa sifika phaya i-abattoir ithi i-22 rand. Uyayibona? Ufumanisa uba abayinakuya. Uyabona, it's a distant dream into yoba Yes. bangaya nakwi-45 rand per Yes. kg. Yes. And ke ngoku i-challenge ifumanisa uba ke ngoku now we cannot take these pigs back. Uyayibona, because already nazo seziyile ndlela temperature, inde. yes. Uyayibona? Had we had an abattoir ekufitshane nesekomani nesedordrecht nokube ngeke kufana. But do we have? No. So uthi ke ngoku now uyifumene lo situation yoba uhambe uyowuthengisa emarikeni, but ufumanisa uba there's an exploitation. Uyabona ke ngoku uyafika ke ngoku ezahagu ziyaweywa. Uyabona? And then you given the kgs and so on. Uhambe bazazixhela eabattoir, baza kubhatala after a week. Yes. Uyaqonda? And then after a week ufumanisa uba there's a lot of discrepancies. I-live weight ayilingani ne-carcass weight. No, but there's a vast difference. Not ayilingana, so zilingana. Because kaloku inamathumbu, inenhloko. Uyabona? I-carcass does not have that. It's just ngumlu. Yes. Uyabona? Ufumanisa uba i-difference iba nkulu from the live weight that we're given nangoku i-carcass. As a result ufumanisa uba like ihagu nganye does not even generate i-6,000 rand. Uyabona? Okay. Ufumanisa uba uyaphisa ngezagu, and izagu now ngela xesha zina 8 months. Very fresh, very yummy. Uyabona lana nithile ngakhona azohagu zindala. Right. Ndiyafuna into yobana simchaphazele lo mba we-access to market into yokubana ingabe mhlambi ubunzima buphi, ingabe bulapha ke yokuba as you have mentioned that mhlambi there isn't an abattoir that is closer to home, right? Secondly, uthe you have direct market, meaning that nithengisela abantu aba locally, meaning that ayikho indlela to tap into supermarkets umzekelo. Ingabe mhlambi uphi le challenge leni ngabe mhlambi idalwa intoni ukuze uyofikela into having your products mhlambi zifakiwe kwezi supermarkets ezinkulu? I-challenge when I see her, as I've observed it, Yes. we need support as black farmers. And as a result, we are not in a position to compete with big scale type of Yes. farmers. Uyabona? Yes. The challenge is that uyabona ke, for example, mandenze nje umzekelo nje omncinci othi mandifumane i-stall a Pick n Pay where I'm selling my own product. Ndiyazi ba le i-product ngu-XP Piggery. U-XP Piggery une-shelf ethile kwa Pick n Pay. U-Pick n Pay, for example, uzawufuna athi babalo as a farmer ke ngoku, okay, ndiyaku-approve and so on and whatever, have this particular stall. Now I need to scale. Yes. Number one, because it means that xa ndinesa stall phaya, as it were, for example, I need to buy weekly. Yes. I need to buy ndenze ilantuka. I need to replenish stock. When I replenish stock, at least 10 pigs must be slaughtered
Okay. processed ndize yabona that is approximately weekly so for me to be able to do that I need to scale. Yes. It means now I'm looking at 300 or 400 or 500 or 1,000 pigs because kaloku I need to supply continuously. Yes. Dingabi na situation now where there's gaps, where there's shelves are empty. Uyabona besithanda le product but akukho nyama. Ayikho. Uyayiva le nto I ndithetha see. ngakhona. For us to be able to scale, support is actually needed. Yes. From government. From government, to fund us for us to be in a position to scale. Yabona ke ngoku siqale ke thina ke at a grassroots. Uyabona sayiqala xa siqala le piggery project sayiqala ke ngoku unfortunately siqala with indigent consumers that are depending on pension. Yes. Sisezilalini amaxhokozana ka abeliever nakulando yoba inyama yakho ayithengwa cash inyama yakho uyayisopha meaning xa uyisopha uyithatha ngetyala uzayibhatala ngepayday yakhe uyayibona undibuze ke one question ofana undibuze How are you yona. going to scale? Yes, because ngoku unale 30 days uza kulinde ayohola and abe ethetha inyani uyayibona abe ethetha inyani xa athi akanayo but inyama leyo uyayifuna and inyama lena imnandi uyayibona so you look into that particular situation yoba for example uyikhulisile le yakho from month 1 to month 8 uyayibona feeding it consistently and iyaku nganye itya i-kg in the morning itya i-kg at night there's water, there is electricity that's got to be used and so on. There's feed, the fodder. Because ukutya, for example, ingxowe yi-1 ye-ipol. It's in the region of 420. Laa ngxowa ngu-40 kgs. Undibuze ke ngoku xa, for example, uzithenga ezo 420 ze-fodder yehagu zibe ngaphi ngenyanga masithi ke ngoku thina we're averaging at 30 pigs uyabona then ke ngisiza lamantshonto ezinye sibe siqhubekeka sibe sixhela uyabona and now we decided to go digital. Yes. Xa siya ke ngoku digital we had to advertise on social media we had to advertise on WhatsApp and all those kind of things, create a flyer, distribute this particular flyer on all social networks. So I established a market in Queenstown, Utsembei, Soyini, and so on. But primarily, Utsembei, Zilali, Soyin, Zilali, Okukwa, Honopangi, Zilali. So they are all indigent. Now, imarket being at big cash, hilela pe common. Because the common, besiti saufakala advert. Buyers bangusuku lithile siyafika nenyama, imali rate. But again, with the vast majority of our customers are those local customers. Bayithathe ke ngoku iphela. Bayithatha ngesasikoloto, funeke ngoku silinde thina 30 days. Aba decent enough, they will come and pay. Abangekho decent funeke uyoba ntsila lo mali kuziphumo. Yeah. Yes. Ndiyakuva kakhulu kwaye ndiyacinga into yokubana xa uqhuba ishishini engakumbi elinemiceli-mngeni engaka nenjena iyawuchaphazela nalo mcimbi ke ngoku wokuprayisa ezi zinto zenu kuba kaloku you have mentioned the cost of ukufida le hagu ikhulise eli xesha ube kanti ke uza kuyithatha uyise kwi-abattoir ifike kwi-abattoir iscale sincinci mhlawumbi ke ngoku when you have then you know ufake inzame zokuba uthengise ezimveliso zakho kumakhasi onxibelelwano, how has that improved your business kuba kaloku we are facing this access to market apha eshishinini lakho? Ingabe mhlambi ezo nzame zincedise kangakanani ukwenzela into yokubana nomphulaphuli pha ekhaya awuqonde lo mcimbi wokumarketa kwi-social media kuba noko ndiyacinga into yokubana lusekhona ubunzima okokuba abantu bathembe abantu who are online. So how has that impacted your business? Yona mandi andifuna ungatsho into ba siwinile. Yes, majority of times. And then kwafumanisa into ba ke ngoku ingqinamba esibanazo zezoba
there's one time apho safumans into yoba like now we looked into the ads Yes. and the receipts sathenga ke ngoku i-reach decide into yoba because people will respond uyayibona via socials I am interested ndenzele inyama ye-400 rand uyayibona sithi ke ngoku no I think as we're looking into the orders received Yes. sizawuxhela ihagu eziyi-6 Okay. sizixhele ezo hagu ziyi-6 ufumanisa uba ngoku we're running short Okay. uyayibona market is actually responding very well but the issue as I notice in the process is Yes. as much as by it's growing nicely but on the issue of margins I'm talking profitability now Yes. says the margins are very thin. Okay. And what is the cause of that? The cause of that is the fodder. Because kaloku ezakwa zityi isamlis or ipollard as it were. Zitya ukutya kwase ipol. Ithi ke ngoku laa nto, the bulk of the cost or the expenses is on the feed itself, which we are footing the bill for it. And then now ihagu nganye ufumanisa uba igenerate mhlawumbi up to 8,000 after it has been processed and all those kind of things. And now when you begin to calculate ukutya ekutyileyo and your cost inputs ufumanisa into yoba like I mean you know your margin is 1,000 rand at the most or if at all i-500 rand uyayibona le nto ndithetha ngakhona Ndiyakuva. ithi ke ngoku laa nto now we had to suspend XP Pika. Siyayivusa ngoku bigger and better in the sense that we should be going to market by June this year. Uyabona siqale la business kwakhona. Bigger and better in the sense that now we've decided to do the feed ourselves. Okay. What that means is we've got ilitye lo hayombona, we've got a maize crusher. Yabona, those are two different machineries. And then part of what we do ke ngoku sithenga umbona. But umbona fanele singawuthengi because we've got 132 hectares ye farmer Niwulima. apho umbona befanele uba uyalinywa but we do not have implements. Yes. Tractors and so on. Yabona, to do that there's only one tractor at home. And it cannot basically plow 132 hectares. There's just no way. Uyayibona? Ndiza ke ngoku la situation yoba now when we going back now we've realized where the losses were. And ke ndingumuntu o specializayo in operational efficiencies. Yes. Looking costing and all those kind of things, do numbers and so on. Ndaqonda uba yabona if singayikhana from Le- i-feed yehagu singabe siyichanile because the bulk of Input- the cost, input cost, yes yes. uyayibona and izasincedisa ke ngoku where for example if ihagu eyi-1 iyayenza i-10,000 siqinisekile into yoba at least i-5,000 out of that Right. is our profit margin. Right. Kule mizuzwana nje emihlanu sinayo ndiyafuna into yobana siwuchaphazele le ingakumbi lo mcimbi ke ochaphazela i-access to market lona. Ingabe mhlawumbi wena ngokucinga kwakho zeziphi inzame mhlawumbi urhulumente anozenza ukukhawulelana namafama noosomashishini who are facing the same problems that you are facing? Uyabona njengoba ndithetha nawe nje ndikwi-process yokuvula a cooperative. Cooperative ndizawuaplayela phaa ku-SETFA or something. SETFA, yes. Yes, SETFA. Ndizame ke ngoku i-funding in getting these particular implements. And yabona ke for example to cultivate and plow that land that we have there, that is arable land as it is. At least a minimum of 6 to 8 tractors, you know, Okay. should do. So the And trend. only government can be able to say, Nancy tractor, Nali Kuba, Nancy Diski, Nancy Planta, Nancy Dundu. Because we have a farm and that has got its own title deed, it has got its own business plan, it has got audited financial statements on a yearly basis. It's a going concern. So
with this particular cooperative that we're planning on doing, si planner on ukuba senze lo lantu ka lo cooperative ezawuncedisa ne plus so that sibe ndicinga kwindlela. into yokubana naxa ke ngoku beninika ezi tractor, that would also mean that there is opportunities for employment. Yes. Kuba kaloku eza tractor eziya zizuhlala nje. Correct. People have to come and use them, so that meaning ne production yenu, it will increase, right? The capacity, because you will have more tractors that will be doing the job. Okugqibelisa Pudlubabalo, ndiyafuna into yokubana ke ngoku sijonge lo mcimbi into yokubana, you know, looking ahead, zeziphi mhlambi izinto okanye ke inguqu onokucinga wena ufuna ukuyibona ezawukwazi into ba yenza izinto lula ekufikeleleni kubathengi. Mhlawumbi, you know, when you were speaking, one thing that came about was kukho ezivenkile kuthiwa zizipaza shops. Ingabe mhlawumbi zindawo ezo ebenikhe nazicinga okanye mhlawumbi nicingela you know, the compliance that has to do with that. What, you know, what things would make you know, this whole process of access to market easier for you? Sigqibelise ngokokubana siyincokole nomphulaphuli nje, just, you know, giving them hope that when you have started a business, it's all up to you okokuba wenza njani to have it going forward. Yabona xa ndizawuphendula lo mbuzo ubuzayo ne. Right. A brilliant question at that. Ndine quotation that is coming from Charles Darwin. Charles Darwin uthi, it is not the strongest of the species that survive, nor the most intelligent, but the one most responsive to change. What that means, it's about change and adaptability. It's not about how smart you are. It's not about how strong you are, but you need to respond to market changes as they change. Yes. Farmers need to upskill themselves. Farmers need to educate themselves so that they can be responsive to market. A typical example in Nognikeza Yona, for example, my father was a dairy farmer. Yabona so lento singancebeleni. Yabona ke at the time, utata, for example, lebeltheng subisi raw milk. Yabona. Today you cannot. Today you got to pasteurize that milk. Because abantwana, for example, bayagula bayathini, so there's a compliance in ngazo ke ngoku that now you xa uzalithengisa xa uyi-dairy farmer, you need to pasteurize all this. Yabona, luhambe izi-stages ezawufuneka luzihambile so that lube proper, fit and proper for human consumption. Gone are the days where, for example, you know, raw milk and that's that. Yabona, similarly with the piggery and the beef production and so on. The same type of compliance has to. Now, the issue is PASA and so on. Kunzima no comment ngayo because now ngohlobo loba kaloku zona zabantu base bokufika bangapha kwecingo ayiziza abantu abamnyama sibaziyo uyayiqona and ke ngoku negama labo li blemished uyayibona lanto, so we don't even look at those. Right. Tina, we want to go and export, but now we need to scale, we need funding. Yabona, Right. sinayo nelantuka ne agri-tech solution yabona, which is a biogas Right. process apho ke ngoku si appeal to the communities that they must register co-ops for them to be able to be beneficiaries zezi zinto. Siqokelela umgquba, siqokelela indiza, siqokelela yonke la nto, senze i-biogas because irhasi izawuphela next year. Right. And people need to know those things. Yabona, we're in that particular process. Thank you very much. Thank you so much. Right, umphulaphuli wevukani community radio sifikelele siphelweni ke sodliwano ndlebe phaya kunye naye uLubabalo Sibeko. Sabaleka nje siye phaya evenkileni sibuye ngengoma emnandi kakhulu. Chris Brown ehamba no Davido no Loj besithi ke sensational. Ndethemba into kubana ke uye wayonwabela kakhulu lencoko yethu namhlanje.